Perdón, hasta logo. Ah. Hola, boas tardes a todos. Somos a banda de gaitas Ría de Ares. Bueno, antes de comezar coa nosa actuación, queríamos dar as gracias ao grupo Roncarela e máis ao Concello de Ares por convidarnos a este festival. Bueno, hoxe vimos un pouco mermados, faltan algúns dos nosos compoñentes, pero bueno, en todas maneiras espero que sea do voso agrado as nosas pezas. Imos interpretar a Muiñeira da Freixa, a Xota de Corcubión, a Rumba dos Mariñeiros, o Paso Dobre de Galicia a Escocia e o Vals de Taramundi. Moitas gracias a todos e espero que vos guste.